Ie, croeso mawr ato ni, byddwn ni westau arbennig yn y stiwdio heddi. Dyna pam ni'n sôn am antur. Un o'r person mwyaf bywiog egniol yn teimlo yn ddiog i gymharu â Lowri Morgan fan hyn. Y gyflwynwraig, yr anturwraig, superwoman ysgol. Diolch yn fawr. Lowri, croeso mawr ato ni. Diolch yn fawr. Gymaint o'n i drafod, achos mae'n blwyddyn antur Cymru, rhaglen ralio, yn mynd o nerth i nerth, wrth gwrs, ar y dibyn, di bod mlaen. Ond mae rai fi holi'n gyntaf. Wyt ti byth yn diogi? Wyt ti byth yn cadw pethau'n dawel? O, fi'n rhoi'n rhad i lan weithiau, ond ddim yn aml. Ddim yn aml. Mae angen. Rwy'n y drad lan am eiliad. Dwi'n cael bach o newyddion chwaraeon. Lowri Morgan sy'n gyda ni yn y stiwdio. Gymaint o brosiectau ymlaen da Lowri, ond un ohonyn nhw yw Blwyddyn Antur Cymru, a ti'n lysgenad ar gyfer hyn. Beth yn union yw Blwyddyn Antur Cymru? Wel, tipyn o fraint yn gyntaf i fod yn lysgenad, ochr yn ochr â Bear Grylls a Richard Parks, ond yn swyddi fel lysgenad yw i drial annog pobl i Gymru, achos mae tirwedd gwyllt y wlad yn berffaith ar gyfer anturiaethau, a hefyd i annog ni'r Cymru i fynd allan a rhoi tro arni i wthio'n ffiniau personol ni, achos mae dyn ni faes chwarae perffaith ar gyfer anturiaethau. Wy'n credu mae lot ohonyn ni yn euog o beidio gwerthfawrogi'r hyn sydd ar ein stepen drws ni. Felly mae pob math o weithgareddau ar gael i'w wneud eleni yn ystod y flwyddyn arbennig hon. Ti'n sôn am wthio ffiniau. Ti wedi gwneud hynny yn bendant dros y blynyddoedd diwethaf. Gefn ti nôl i Hydref 2009, Lowri, pam nes ti fentro i'r jwngl yn yr Amazon ar y Marathon Ultra. Anhygol o gam. O ti'n gwybod beth oedd o flan ti pan fes ti draw na? Na, o'n i'n teimlo fel student yn mewn i'r holiad heb wneud y gwaith cytre. Ond o'n i'n redeg cyn cyrraedd yr Amazon, rhyw 100 o filltiroedd yr wythnos. Dim ond 100. Dim ond 100, gyda 15 kilo ar yng nghefen ni. Ac eto, oedd yna dal ddim yn ddigon ar gyfer yr her oedd yn wynebu fi, sef 150 o filltiroedd mewn wythnos. Ond oedd hi'n un o'r brofiadau gorau'n mywyd i, a allan o'r 150 ddechreuodd dim ond 50 orffenna, oedd ni'n ddegfed, felly anhygol, anhygol. A wedyn, ys ti mlaen i wneud un arall o'r jwngl, yr eira yn yr Arctic. Sut oedd hwn yn cymaru ar Ultra 6633? Wel, oedd hi'n o'r i gymaru ar y jwngl. Ond oedd hon yn 350 o filltiroedd, ond oedd hi'n ddidor. Felly, os o'ch chi'n cysgu ar ochr yr hewl, oedd y cloc dal yn tician, a dim ond 5 oedd wedi i chwblhau hi, a fi oedd y 6. A oedd hi'n un o, oedd hi'n brofiad anfydd gofiadwy. Na, fi'n gwybod. Dwi'n cofio gwylio'r rhaglen yna, a rhyw bwynt, nes ti benderfynu peidio cysgu mwyn cadw'r fantes i fynd. Fa'n y gryfder ti angen i benderfynu, na, fi'n mynd i wthio ymlaen. Alla pobl, alla i ddim dychmygu'r beth. Wel, fi'n cofio, o'n i wedi bod yn mynd am 4 awr ar hugen, a ni'n bumed, a oedd y 4, dis i ar draws y 4 oedd o mlaen, ni'n cysgu, a ddi'n mein o 72 grad Celsius. A ni wedi penderfynu, wel, dwi ddim yn mynd i gysgu yn y tymeredd yma ar gwyntoedd cryfion o 70 milltir yr awr. Felly, nes i jyst penderfynu, reit, cer amdani Lowri, so fe nes i am 48 awr. A non-stop, a o'n i'n gweld cwbl o bethau. Cyrraedd y pwynt yna. O'n i wedi cyrraedd y pwynt yna, ond mae'n anhygol beth mae'r corff a'r meddwl yn gallu gwneud pan chi yn gwythio'r ffiniau, fel o'n i'n dweud yn gynharach. Ond nes i wir fwynhau oedd hi'n gyfle, o'n i ar ben fy hunan, o'n i'n teimlo fel taw fi oedd yr unig berson oedd yn bodoli ar bydysawd, ond gwych o brofiad. O'n i'n edmygu gwylio, dwi'n credu, mae'n anodd. Mae'r rhaglenni wedi cyfleu beth ti wedi gwneud, ond mae'n anodd, hyd yn oed hynny'n anodd dychmygu beth ti wedi gwneud. Ond gen i fwy sgwrs yn y man, achos clwb ni, Lowri Morgan yn cytuno'n llwyr fan hyn, mae'r cam cyntaf na, yw'r cam mwyaf. Difyr clywed Gerwyn yn sôn fyna, bod nhw fwy o bobl leol yn dechrau mwynhau. A mae pobl o bant oedd yn neud e o blaen, falle? Yn union, a dyna holl bwrpas yr eitem yma hefyd, blwyddyn antur hefyd, yw i gael pobl sy'n byw ar stepen drws y banau, y gwyr, eryri enghraifft, yw i fynd allan i brofi pethau fel hyn. A mae Clwb Dringo Beacons yn enghraifft perffaith o beth all bobl wneud. Just rwch tro arni chi, mwynhewch y cyfle. A mae yna gymaint o glybiau, mae yna glybiau triathlon, dwi wedi gweithio ar y triathlon i chi, yn sôn am yr eira, llechi, a'r tywod. Chi'n gweld gymaint o bobl yn dod i fwynhau, nid yn unig y sialens, ond hefyd i weld y tirwedd i fwynhau'r golygfeydd. Mae'r lluniau yn rhyfeddol, allai jyst fwynhau'r lluniau, allai dychmygu cystadlu arnyn nhw. Sut mae'r lleoliadau yma'n cymharu i weddill y byd? Wel, dwi wedi bod yn ffodus iawn i fod wedi teithio'r byd gyda'n swyddi, a hefyd drwy rasio'n
yn rhai o rasis yn oedd ar byd. A dwi wastad yn cwrdd â'r bobl yma y myd antur sy'n nabod Cymru fel rwle antur, fel rwle i fynd i redeg ultras, fel i rywun i wella i ffitrwydd nhw. Felly, mae Cymru yn wych fel lle ar gyfer anturiaethau. Drychwch ar y lluniau yna, a pan mae'r tywydd yn wych, wel, dim lle gwell, ond hefyd hyd yn oed pan mae'r tywydd yn sialens. Yn union. Mae'n creu Bod nhw'n sialens mwynhau pan mae'r tywydd yn wael, mwynhau mwy rai. Yn union. Ni wedi gweld ti ar y sgrin hefyd ar y dibyn, wrth gwrs, cyfres, na wobr i fod yn arweinydd antur ar y diwedd, cyfres newydd o hwnna'n dod, ond cyfres ma wedi profi'n boblogaidd iawn hefyd, sydd eto yn adlewyrchu gyfnod sydd am hynny. Ia, ni wrthi'n chwilio am 8 ymgeisydd i ennill gwobr gwerth 10,000 o bunnau. Neis iawn. Neis iawn. Ac yn ystod, gan gynnwys hyfforddiant yn rhai o ganolfannau Awyr Agored, Gorau Cymru, offer Awyr Agored o'i dewis nhw, a hefyd taith antur dramor. O, neis iawn. Ie, os ych chi eisiau trial am Pwy sy'n cael arweinydd antur da hefyd? Ie, y peth yw, sym rhaid bod chi yn hynod o heini. Sym rhaid mae chi yw'r person cyntaf i gyrraedd copa rhyw fynydd neu beicio lawr mynydd cyflyma, ond mae rhaid bod chi mae rhaid bod chi'n berson i chi ymddiried mewn cant y cant a gwneud yn siŵr bod pobl yn dod lawr, pawb yn saff. Mae rhaid bod chi'r weledigaeth, mae rhaid bod chi'n dda iawn gyda phobl hefyd. Achos os chi'n meddwl am y gwahanol grwpiau i chi'n tywys, i chi'n cael grwpiau bob math o bobl, felly gallu darllen person, mae hwnna'n sgil arbennig iawn i fod yn arweinydd Awyr Agored. Ie, hyfryd, mae'r manylion wedi bod ar y sgrin gyda llaw, ond cofiwch os chi'n yn ffansio mynd amdani ar y dibyn yn dychwelyd. Croeso nôl ato ni i clwb. Lowri Morgan yn cadw cwmni ni yn y studio. Lowri, ni wedi trafod blwyddyn antur ar y dibyn. Mae rhaid trafod ralio gyda ti fan hyn yn y studio. Wel, swn i Elfyn Evans yn cael llwyddiant yn Monte Carlo wythnos diwetha, ond mae wedi goffod disgyn lawr lefel o ran cystadlu blwyddyn yma. Be mae hwnna'n golygu iddo fe? Wel, fi gollodd i set rhif lefel, neu lefel ucha y gamp, a mae fe bellach yn gyrru yn yr ail heinen, sef WRC 2, i M-Sport. Ond do fe nillodd o Monty, ond ma'n dy fe bwynt i brofi nawr, a ni'n teimlo bod fi'n gweld Elfyn Evans holl o wahanol mas yn Monty. Mae fe wedi dweud yn gyhoeddus, dwi ddim eisiau aros ar y lefel yma, mae fe eisiau mynd nôl, mae fe eisiau adennill y set yna flwyddyn nesaf, felly, ond mi fydd e wrthi yn Sweden cyn bo hir mewn chydig wythnosau, felly buddugoliaeth fyna, gobeithio, dal sylw Malcolm Wilson, sef pennaeth M-Sport unwaith eto. Bydd e hefyd yn cystadlu ym Mhencampwriaeth Rally Pryden eleni, fel prifyrwr tîm D-Mac Ford, ochr yn ochr a Max Vatinen, sef mab Ari Vatinen. Felly mae'n argoeli fod yn dipyn o dymor iddyn nhw, ond byddwn ni'n dweud bod Elfyn yn anelu i adennill y set na. Mae hynny'n bosib, dwi ddim yn ddiwedd y byd wedi colli. Na, achos yn aml ni'n gweld gyrwyr gorau'r byd yn gyrru tan bod nhw yn hun. Fi'n chwerthin achos ti oedran fi. Ond mae'n digon posib, os maen nhw'n edrych ar ôl i hunain nhw, os maen nhw'n ffit, mae Elfyn yn ffit. Mae fe'n edrych ar ôl i hunain, mae fe'n benderfynol, a mae'n gweithio'n galed hefyd. Felly dwi'n syni dim pe bydde fe nôl o dan goleuni Bencampwriaeth y byd. Ni wrth yn bodd yn dilyn ralio fan hyn ar y clwb. Mae'r gwahanol gampau yn wych. Hefyd wedi clywed y llais ar rhaglen Foxio sy'n bod Esbydrec yn ddiweddar, rhaglen Jim Driscoll. Gyfarwydd yr enw, ond falle ddim y stori. Mae'n stori hyfryd. Mae'n stori rhyfeddol yn dwi, a dwi ddim yn enw gyfarwydd i ni gyd, ond arwr ac am ysbrydoliaeth ar y pryd a hefyd hyd yn oed heddi am ffordd i focsio trwy fywyd. Rhaglen dal ar gael i'w gweld ar wefan S4C os chi wedi colli ddi gyda llaw, fel yn gweud, mae yn stori hyfryd. Ond Lowri, cyn ti fynd, blwyddyn antur Cymru, ti'n Lysgenner wrth gwrs, ond ni sôn am y flwyddyn, mae'n benwthnos go fawr yn dod cyn by hir. Benwthnos mawr antur Cymru, ebryll ail ar trydydd, felly drwy gydol y wlad mi fydd na ddigwyddiadau llawn anturiaethau yn cael eu cynnal, felly os ych chi'n ffansio rhoi tro ar rhywbeth, gwthiwch ffiniau chi, cerwch i ffindo digwyddiad yn agos i chi.
Gawn ni weld, dwi'n fwy wrth i'r ffiniau. Felly na i newid yng nghan rhywun. A cwestiwn ola, ti'n rhedeg gatre heno i'r de? Na, dim quite. Ond fi'n ôl yn hyffordd fi nawr. Ar ôl cael y mab, fi'n ôl yn treino. Pawb yn iawn gytre, Siomar? Pawb yn iawn, mae'n tyfu yn gyflym iawn. Dwi wrth i'n rhedeg gyda fe yn y pram, felly joio pob munud. Hyfryd. O, diolch o gael anna fi na dyn ni fan hyn yn clwb. A pob lwc gyda popeth sy'n digwydd dros misoedd nesaf. Diolch yn fawr iawn.